Tus xeeb huas na tus no. Nquag tshaj plaws li na. Tib co nquag nquag yam nkaus li xwb na. Nyob zoo sawv ntxov rau ib tsoom phooj tsoom ywg thiab cov niam cov txiv cov dab laug phauj sawv daws na. Hnub no ces kuj yog hnub vas thib 22 lub 11 hlis ntuj xyoo 2020 yom, ces peb yuav mus pab ib tug niam tais lawv muab nplej na. Nyob zoo na ib tsoom niam tsoom txiv tsoom muam phauj dab laug sawv daws na. Hnub no yog hnub vas thib ces me laug wb tuaj pab ib tug tij laug nkawd tus niam tais thiab yawm txiv nkawd sau nplej no na. Peb nyuam qhuav tuaj txog. Peb kuj ob peb leeg thiab yom, tab sis hnub no tshav kub kub tshaj plaws li na. Tshav kub kub tshaj plaws li, nyob hauv Vias no ces tshav kub tshaj plaws li na. Seb hnub no peb yuav sau nplej tau li cas na. Peb mus sau pob tim no yom. Muab sau ua pawv cia mam li hu tsheb tuaj ntaus no na. Hmoob cov Hmoob kuj sau tag ntaus tag lawm yom, tab sis tshuav tus tij laug nkawd niam tais thiab yawm txiv cov sau tsis tau tas no. Ces hnub no peb ob peb leeg tuaj nrog nkawd sau na. Cov no na, cov ncau coj pav nplej cov no. Cov ncau. Cov no yog nab ntwm na, cov no na. Nab ntwm. Hauv tom tsev tuaj. Npaj tej tshuaj khib ntsis tuav qaub no noj yom, ntsis tuav qaub no noj su. Coj tus aib no na tuaj zov peb tug noob, plaub tug nkaus na, plaub tug noob nkaus. Tshav kub kub ces me yaus nyob ntawm qhov no thiaj ntxoov ntxoo zog. Puag tim liaj tshav kub kub ces nres tsheb qhov no yom, tso me nyuam yaus nyob qhov no. Tso me nyuam yaus nyob qhov no thiab tsis los noj su ces los noj su no xwb na. Hlais nplej na, cov no na, cov nplej peb yuav hlais. Hlais nce toj no pem ka. Nplej vau mus cas hlais mus ntawd xwb mog. Tseem muaj muaj dej, muaj dej no mas hlais nyuaj thiab na, muaj dej no. Ib ntsis mas ntshe do taw xwb. Taw do xwb. Zoo li no ces taw do xwb. Nplej thiab nyom sib caws pes daws xwb. No ces tsim tau ces thiaj muaj noob yos na. Puas tau laiv lawm? Tau los. Tam no ib yam nkaus. Nyob qhov qhuav na. Peb coob kawg na. Ib ob peb plaub tsib rau xya yim cuaj 10. Ib ob peb 12 leeg na. Hlais tsuag tsuag, hlais tsuag tsuag ib ntsis tas yog peb yuav sau no yom. Tej zaum tshuav ziag no xwb koj yom. Tsis pav xwb, hais tso, hais tso. Tshav kub heev, tsam no tseem tsis tau kub heev, ib chim 10 moos 11 12 moos mas kub heev li na. Nyob hauv Vias no yog tuaj ua zog hlais nplej no ces ib hnub ib xeem niam, hlais ib hnub thaum 8 moos ti nkaus, yog 5 moos no ces ib xeem na, tshav kub no. Ib xeem no yeej tsis xav hlais li na, vim tshav kub dhau lawm. Sab tas tas li, peb hlais tag nrho qhov zes no na. Tsis no peb hlais ntshe 30 nas this yom. Dav kawg thiab na, puag tom cov noj ntsuab no los na. Pab nram no tsis tau qhov nplej qaug ces lawv xub hlais ntau. Twb pib hlais zes no. Zes no nplej tsis zoo yom, nyuam ntau xwb zes no. Nyuam ntau nplej tsawg xwb. No ces hlais sai sai xwb yom, hlais sai sai xwb, hlais li caum kooj li tej laus hais xwb na, rau qhov nplej tsis tshua zoo. Tshuav ib hawb no xwb yom. No tas ces peb los sau nplej. Cov Hmoob los kuj hlais puag tom no thiab na, tab sis lawv tsawg tsawg xwb, tsawg tsawg no mas hlais nkees tshaj li. Phab no tid ces neeg tseem tab tom hlais ib yam nkaus na, phab no tid Nplog li Hmoob li los tseem tab tom hlais ib yam nkaus. Thaj tsam no ntshe yog tau dej lig lawm, cog lig lawm cas. Hlais tag na. Muab qhov nplej no kheej hlais tag lawm. Khau tu tas li. Rau siab, rau siab tshaj plaws li, khau tu tas li. Muaj dej mas tuav dej ploov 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 no. Hlais tas ces peb so ib pliag puag tid na. So ib pliag puag tim tsob ntoo tid mas tuaj so nplej, tuaj pav yom. Peb tuaj muab cov peb hlais no pav ib pob ib pob. Ntshe tau kwv coj mus ua pawv rau puag tim tsheb tiag pob los. Npaj mus khi nplej na, ib leeg ib pob ncau na. Cov tub txib no ib leeg ib pob ncau na, coj mus khi nplej. Muab hlais cia yom, muab hlais cia tsis tau khi ces mus muab khi ua ib pob ib pob cia, pliag yuav coj mus ua pawv na. Peb khi khi tab sis ke hlais ke khi. Mus na, mus sau nplej na. Tsam no ces peb tab tom mus khi nplej no na. Peb khi nplej ua ke na. Hnub no ces wb tuaj ua zog yuav nyiaj na. Nws ntoo lub kaus mom khaub khaub hlab no xwb os, wb tsis muaj kaus mom ntoo ces tuaj txog tom teb lawv tshuav ib lub kaus mom khaub hlab no ces nws muab lub kaus mom khaub hlab coj los ntoo. Khi nplej, tus ncauj no khi na. Muab pav rau ntawm duav yom, muab cov ncauj pav rau ntawm duav ces maj mam rho ib tug coj los khi nplej. Khi tas ces mam muab sau coj mus pawv no na. Koj txiav nqeeb li dab tsi ne? Nqeeb mas koj muab txiav kiag, koj muab nws ziab tshav kiag ces tuag, nws poob kiag ib tug os. Nqeeb mas yog tias koj pav no. Nyias khi nyias zaws li na. Nyias kab na, nyias muaj nyias kab puas tau. Tab sis lawv tsis muaj nyob hauv form os. Lawv tsis muaj nyob hauv form mas lawv yeej kom yus sau xwb. Tab sis cas kom sau ntawm tsis muaj na. Mas no ces li yog puas muaj, kuv mus ces kuv sau ces tsis muaj. Yog Kaus Lim no kuv pom nyob toj hos ntawd tsis pom tau, lawv tsis sau li koj na. Qhov ncauj los li. Ho ntawd ai tso mas nws tsis muaj qhov yooj yim os, tsis muaj qhov tau neeg mas nws. Yog lawv cov niag hauj lwm cov teb chaws koj lawv tso lub koob no cas nws tso. Coob coob ces sau ib pliag ib pliag xwb yom, sau ib pliag xwb tag na. Sau nplej na. Sau nplej na, rau tsheb thaim thauj yom, sau rau saum tsheb thaim. Sau no mus na. Tam no ces peb sau nplej los tab tom sau nplej na. Sau nplej os. Sau li no ces muab nqa mus tso pug pem lub tsheb thaim pem no yom. Nqa tso pem lub tsheb thaim pem no, tsheb thaim pem no tuaj. Maj mam tsav hauv, maj mam tsav hauv liaj no ces Thauj los txog na muab pawv cia. Sab kawg li. Muab pawv cia yom. Cov nyob ze no ces cia li kwv xwb na cov no na. Sib pab nroos kwv xwb. Cov nyob deb thiab rho tsheb thaim mus thauj los. Xuas tsheb thaim thauj los ne coj los pawv qhov no. Tus xyoob hua na tus no nquag tshaj plaws li na. Tib co nquag nquag yam nkaus li xwb na. Peb cov txiv neej muaj zog ces peb kwv na, ho cov poj niam lawv tsis muaj zog kwv ces cia lawv tum ua pawv. Peb tug saud yog ib tug yog kuv tus niam tsev na, ib tug yog Maiv Lauj kuv tus niam tsev, ib tug yog ib tug niam laus yom, niam tij nkawd tus niam laus thiab tus niam dab laug nkawd tus niam dab laug na. Tshav kub kub tshaj plaws li, ua ib hnub no lam ua xwb na. Yog ua ntau ob hnub peb hnub mus ces tsis vaim li na. Peb sau sau ib hnub no yom, tag kis no tuaj ces hlais tas ces peb sau tau ib lub pawv no na, sau tau ib pawg no lawm. Ces ib pliag tos tsheb tuaj ntaus xwb na. Cov poj niam thiab ib co mus tsev tag lawm, tshuav peb tsib rau leej no xwb na. Peb tos tos ces tsheb tuaj lawm na. Tsheb tseem ntaus Hmoob li ces tsheb tuaj lig lig kiag, tsam no twb yog 7 moos lawm na. Ces peb twb ntaus ntaus ib pliag no lawm twb ze ze yuav tag na. Sab tshaj li os, peb tuaj tag kis no thaum 8 moos, ces 9 moos ces peb pib hlais, tsam no twb yog 8 moos tshuav na. Ua ua ib hnub no mas sab kawg li. Nyob nyob los ua ib hnub no mas sab tshaj plaws li na. Twb hais tias tsis tau ntaus no tab sis mas tag kis ho tshuav niam tais nkawd xwb ces tsam ib ntsis niam tais nkawd ho tsis muaj zog thiab tsis muaj neeg txaus ces thiaj tias hnub no peb los ob peb leeg hluas thiab cov muaj zog ces peb muab pab ntaus kiag kom tiav, niam tais nkawd thiaj li tsis nyuaj siab yom. Rau qhov ntaus nplej no mas ntaus tsis ntev tab sis mas nws ntaus cav no ces ntaus ceev ceev tias tsuas yog cov hluas muaj muaj zog pov nplej cuag no xwb na. Sib tw pov cuag no mas thiaj li yeej na. Qhov no yog qhov chaw nrug nplej yom. Ntaus ces nplej ces los cuag no xwb na. Tsuas yog ob leeg nyob qhov no mas thiaj yeej na. Muab cov hnab es tsis tau ntim rhob rau sab tod yom, ces lub no puv kiag ces muab thau kiag tawm ces muab cov cug kiag ces thiaj li yeej na. Ces ib tug nyob sab tom no npaj xaws hnab yom, nplej puv kiag ces muab xaws kiag, nplej puv kiag ces muab xaws kiag, nqa kiag rau sab tod. Nplej ces los noj cuag no xwb na nplej na. Peb kawm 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 ib hmos kiag na, tam no twb yog 8 moos tsaus ntuj na. Peb qhov ntaus tag, muab tsheb thauj los txog qhov no na. Muab tsheb thaim thauj xwb ces Lub tsheb loj kuj mus ua ntej ces ntshe peb tau mus ko taw na. Nws yog 17 hnab na. Kev tav tav ces tsheb thiaj mus tau yom, muaj kev nce toj tej zaum tsheb mus tsis tau na. Puv nkaus tsheb na. Ces muaj ob hnab txawb puag sab saud thiab. Sab thiab tsheb plab tshaj plaws li na tsam no. Li ntawd na, los ntsib nej sawv daws li no xwb na. Thov nej sawv daws pab caum caum wb thiab na.